Kadu. Mapa kan sapi. Tamiti di lok-lok sapana dara. Tami semacce. Ah, iya itu. Selebanya macam mamu tu. Happy. Bisa mo? Iya. Kamu pakai mika? Iya. Dia gede. Ya. Sudah kan tiang buat maling aku, bangsa ya. Kalau dipakai masa apa cewek, anak dara. Dia ada yang bau iya. Halo. Oh iya, iya, dah aja, Nak. Iya. Anre gatti, Pak. Idenre pasti di lopan depan ko, neliwa kaliang. Apa cekkora ki mama teru-teru. Sai mengingi kau balu tu aselera ko ape. Assalamualaikum. Salam. Kemenre bose. Oh, iko bos apa selesai lah. Itu dah ni. Iya, iya, iya. Ah, kere betul, bos. Mama pakwe. Pas kami kita tu matue mana? Mau bini. Wah, mana kisi bos? Biengkeng bos, Destina jadi alo cewek. Murah ka tu. De. Aga nanna lona nita, matujung amboku, na de begana dar sedih. Magello wite di kampung e. Apa ke, bos? Kana dar karo. Saida senna. De usala. Anak anu adoleng. Wah! Timur tu jena bolana ro. Koi monroi, cappa kampongnge. Oh, jadi kero monro. Sinapse lo, ku simpe-simpe. Ya, jadi masih mana, Bre, deh? Iya, iya. Jadi, deh. Iya, iya, iya. Kasih ke, Di. Iya, iya. Wah, tapi nama kepakadu ya. Tepamu. Ya, iya ini sulepok lu. Ah, tiga nak bolane. Tidak bisa dibawa puang matuli massapar. Sedih malu lulu senapa ki dia kopi bela. Marakko ki sedih. Seda. Seda. Oh, Seda. Iya, ada. Cah, wah, sedih ku gaga. Mau buka kopi jalan lalu. Iya. Abe, Abah. Taruh. Naseng ambo'ku. Padeceng-padeceng na pesena. Magello matu tu. Ya. Koi, koi, kecede. Ya. Aduh. Aduh kah? Udah langsung dulu. Boleh pindah sebimu? Boleh lah. Dong boleh dong meleka tole. Aku dusun, Bu. Angki am suruh na pese ayam, Bu. Tadi berapa persen, Kak? De' tunggu tokko, Nak. Kudu se. Iye, mana beli matu. Iya, aku boleh macule. Iya. Aja ambela na, kudu se, lo ko macule-cule.